Manderang ka·dingna skul sal·a ka·tong ra·gipachi dokataiade, sal·a ra·gipachi sal·ode kena bisongde. Ma sakanti sakprakon, indakemina ia gitalgipa video-ni, indakemina na·simangna video-ni clip-ko mesokanggen, indakemina ian mingsa me·chik saksana agangipa kattarang ong·a, ong·e nikam nikjama aro ong·nikam ong·nikjama na·songara. Indakemina ian Banggalrang biko, a·bisiming apsan company kam ka·rimgipa apsan ropode ba namnikgenchim ong·ode bia ka·gen inode wak cha·na nanggena, o, achak cha·na nanggena, matchu cha·na nanggena inggipa kattara. Indakemina anga an·tangni mandeko nion tisa maiba dake nikari nikenga, indakemina pal·ap dake nikenga, indakemina aida mikchengna, ia bia, bini rasongni agana gita wak, matchu cha·a ong·ode, achak cha·a ong·ode, bia ra·genma, badigenma, ra·gipigenma, kingpigenma. Indakemina na·simangna video-ko mesokatgen, indakemina ong·e nikjangade an·tangde, indakemina bia saksa tom·tom donggijagipa me·chik ine ma·sienga, indakemina. Namnikbebejagenchim ong·ode, gipin jatko namnikbebejagenchim ong·ode, intekna nanga ba inna nanga. Chinga A·chikranga na·song jatko ra·na kraama, krae nikja inemina. Indakemina me·chikna agangipara kattako angade ong·e nikbrija, maina nobe bia name aganatgenchim ong·ode dakpile, be·enko name dongpile, ja·pak nikna am·pile, de taijawachimo, indakemina ian an·chingni social media-na dakmik gitasa ga·aka aro. Name nigenchim ong·ode. Gipin jat baksa ka·saengana. Gipinrangde aro? Angade ianode batesa gipin jatrangmode gisik pilskaenga. An·tang kam ka·gipa baksa. Me·asarangming, Banggalrangming. Aro baksana an·tangko namnika dakjokode maiko agangen. Oi, Nomil, nang·ko namnikachim, nang·ko bia ka·na sikachim, anga maiko agangen. Angko namnikode, angko bia ka·na sikode, matchu cha·na nanggen, achak cha·na nanggen, ine agangenok. Aro unbaksana, angko bia ka·na sikode, Garo history re·na nanggen, matchu cha·na nanggen, achak be·en cha·na nanggen, Kristianchi napna nanggen, ine agangenok. Hatsala re·jawa agangenok. Unbaksana maiko agangen. Achak be·en cha·na mitchia, matchu be·en cha·na mitchia, A·chikrang namja, daganok. Dakode angko maina bia ka·na amenga. Dakode maina angko namnikenga ine agangenok ro angade, gipin jatrangkode. Namnikna nangja, dagangenok. Nang chingchiai bura agangenokde. Angade re·ja, agangenok ade. Gisikgenok, gisikgenok aro gipin jatrang an·tangko namnika dakgiparangkode batesade gisik pilaro. Gisikgenok aro matchu cha·na nanggen, matchu cha·na nanggen, achak be·en cha·na nanggen, nimang bisongkode tatgenok aro gipin jatrangkode angade gisikgenok aro saksangba mai aro angode gipin jatkode me·chikkoba me·asarangkoba mai angnade aroba kena ro ia company-ode. Kam ka·giparangkode angnade ro me·asarangba. Mainanoba are ka·o nangjokode skatangsajokna. Gimikko namataigen eko sikchi. Angko jia namnikgipa, angko bia ka·na sikgipade matchu cha·na nanggen, achak cha·na nanggen, mitchia bisongde. A·chikrang namja, indakako cha·a, dakode maina bia ka·na amenga agandu. Unbaksanaba angnade kena ro anga dokjoljolaijokna, an·tangko namnika dakgiparangkoba angade dokjoljolaijokna, aro baksana sal·a. Sal·anode kenajokna bisongde, sal·a nisokaigirok angade, sal·achi dokatjoljolai angade, ka·o nangjokode, ka·o nangjokode skatang dakaijokna. Nandian jai dakaijoknade, sal·a ka·tongchi dokataigipasa. Manderangde, ka·satokengana gipin jat baksa, baksa, gipin jat baksa. Kam ka·na re·baba bilsisa, bilsignina, jasa dagnina dongtoka apsan. Angade batesa gisik skaenga ro. Angnade kenaba kena ianoni me·asarangde gipin jatrangde. Angade manden timang timang dakaijok dokatjoljola an·tang sal·a ka·tong ra·gipachi dokataia. Bisongde sal·ana kena. Angade sal·ana kenggipasan dokaskaia. An·tang satgipakode matchu cha·na nanggen ska do·na skaia ro angade. Angnade dakrako jari dokaia. Ka·dingna skade, tatna gimajokade, ka·dingna skade. Manderang ka·dingna skula, sal·a ka·tong ra·gipachi dokataiade, an·tang sal·a ra·gipachi sal·ade kena bisongde, on·titi sal·a dike nangdike tu, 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 tu dapa dakenok. Angko maiko agana sal·a ra·e, sal·ako nikama nikja negenok, aroba dokjoljolataia, sal·achiba satkapataia. Aya, aya, me·chikde namja satkapaia agangenok bisongde. An·tang ka·dingna skalade, saksa An·tangba ku·sikchi aganataijokna. An·tangko Assamese aganakjokode na·songba Assamese aganbo, abo Garo agangenchim chichiatare. Ang ku·sikchin, ku·sik saksachin chichiatare gimikkon. Bisongba man·ja, angba man·ja. Ka·dingnaba skangade. Manderangna ue. Rebao, are kano dokataya. Ban ka·sara, ban ka·namnika. Sala ka·tongchi dokataigipa.